Hello viewers, once again apna sob ke good evening salam janai di ase, aro notun update kura video ko welcome kura bi janai di ase. Aji laga topic tu hole mohan sob pra pasand ba topic love opor te kotha koi kena jabole ase. To ekta Hindi gana thaki ki pyar to hona hai tha. As a human being, we have a freedom to fall in love. Love is everywhere. Hoile bi mohan sob pra hushia hobole ki ase koile to, ajikali love laga naam te scam kura bishi huni pa ase. Etu pra etu nishina scam te mohan bi naphasibole awareness kotha koi dibole aji laga video loi kena ahi ase. So viewers, aro etia mohan bujibole ki ase koile to, to fall in love koile to khali youngsters khan laga kotha koa nohoi de. Specially etu scammers khan pra to hoile pura puri khan ke target kura huni pa ase. Kile koile youngsters khan to hoile etia bisi bhag to hoile students khan hi ase, aro bisi bhag to hoile etia takhan likha pura khatam hoile bi job napa khan bishi ase. To scammers khan pra to hoile bisi bhag youngsters khan ke scam nokura huni pa ase. Olta pura puri khan ke na, kuntu job te thakibo, nohole ekdam bhal pra family run kura khan ke, etu khan ke target kura huni pa ase. To mohan sob bi etu hoile etia koa nishina, to fall in love koile tu khali chokra chokri khan laga kam ase na bhabibo lage. Etu pra aji laga video te moi kobo mon hua tu hoile mohan sob bi hushia hobo lage ase. Aro etu tu hoile tu laga kotha koa nohoi, India te pongji jaise. To India te pongji koile to definitely mohan laga jaga te bi pongji jabole ase. Aro ki jani etia bi etu nishina case te mohan laga Naga manu khan victim hoi kena bi thakibo pare. To aji laga video te mohan sob bi hushia hobole enaka koi dibole mon jai ase. India te 62% manu khan pra online dating pra niju niju laga partner bichara huni pa ase. Aro etu majo te bisi bhag tu hoile scammers khan pra. Tahan pra ene manu khan ke chokai dibole fall in love kuribo. To fall in love kura piche te ekjun ekjun laga mon jana piche te na thoka baji kuri kena poisa mangi kena scam kura bishi huni pa ase. Aro ekta tu hoile AI tool use kuri kena. AI tu hoile artificial intelligence koi. Ajikali AI thaka pra mohan ke benefit bi bishi pai ase, aro etu laga negative impact bi bishi pai ase. Kile koile AI pra, for example, etia Facebook te bi thakibo, WhatsApp te bi ase, Meta AI guna. Tate mohan pra eni likhibi, ekta prompt likhibi. Manu etu nishina generate kuribo guna, sukut ena thakibo lage, chuli color ena thakibo lage, muk enaka thakibo lage, skin complexion enaka thakibo lage guna prompt likhi kena pathai sabo. To AI pra etu laga description of prompt hisab te ekdam natural manu tu hoile generate kuri kena mohan ke di di. To etu nishina hi AI pra na nakli profile bonai kena ekdam sundur maiki khan nohole ekdam handsome mota khan etu profile bonai kena manu khan ke cheat kura, manu khan ke scam kura bishi huni pa ase. Aro awaz bi tu hoile tahan manu nishina kotha kobo, aro even the video khan bi tu hoile tahan generate kuribole pare. Etu aro mohan etu tu hosa ase niki koa time te tate phasa khan bishi ase. Ekta example tu enaka hoise ki France maiki thakise, tai tu 53 year old thakise. To tai ke enaka scam kurise ki tai ekta dating app te khusa time te ekta profile pics tu hoile Hollywood star Brad Pitt nishina thakise. To tai lore chat kuri kuri kena tai pra bi, etu AI pra bi koise ki tai tu hoile Brad Pitt ase koi kena chat kuri kuri kena thakise. To last te etu puri tu hoile tai ke mon di dise. Tai jun ekdam alak khan ke share nokura bi, ekjun ekjun laga mon sob bhangai kena share kura piche te tu hoile puri pra bi tai ke bhal pabo shuru hoise. To Brad Pitt pra last te etu nakli Brad Pitt pra tai tu cancer bimar hoise, moi ke treatment kuribo olai jai, poisa bishi lagi ase koi kena tai laga hat pra 2 point something crores tu hoile tai scam kuri dia thakise. Aro even hospital bi Brad Pitt tu hoile exact tai hospitalize kura nishina enaka bi dekhai kena, enaka khan dekhai kena tai ke scam kuri dise. Age te koa nishina etu khan tu hoile pura AI para generate kuribo pare de. Videos hobi, even voice tu change kuribo pare, aro even image khan tu exact mohan ki lagi ase etu nishina tahan banabo pare. To enaka hoa pra etia even AI pra bi mohan ke bishi scam kura huni pa ase. Aro ekta tu hoile scammers khan ke log pabo paribo na. For example, mota ekta pra ekjun maiki ke online dating kuri thakise, to tai jun log paise. To tai jun log pai kena ekta dangor restaurant te jaise. To etu laga restaurant te tai jun pra ki ki khabole ase order kuribo. To enaka order kura piche te etu maiki tu hoile achanak ekta excuse mangi kena tai tu olai jabo. To olai ja tu wapas nahibo. To etu bill tu kiman ase koile tu thousands nohoile lakh hoi kena pai. To etu mota pra etu bill tu derabo lage. To etu nisna cases police khan investigate kura time te, etia mota ke thokai dia manu, etu maiki tu hoile etu restaurant laga malik khan hi thake, nohoile restaurant laga relative manu khan hi thake. tahan pra scam kura etu nishina cases bishi huni ase. To viewers khan, aji laga video te mohan sob pra bi age te koa nishina pyar tu honai tha tu ekta ase. Mohan sob ke freedom to fall in love tu ase. Hoile bi ajikali mohan sob pra husiar hobo lage ki andas te dating apps te jai kena nohole social media te jai kena apna pra apni pra nachina manu khan ke niju laga mon na di lobi. Kile koile niju laga mon dia pichete tu mon empty hoi jai to. Tahan pra ki koi manu lo olai jabo. Etu nishina he mohan etu nishina fraud te, etu nishina scam ke mon hosiar thabole koi di ase. Ajikali majote dating apps khan bishi olai kena ase, like Tinder, Bumbles, nohole ekta tu hoile OkCupid, aro dusra khan bi bishi thakibo. To mohan etu la apps te khushi kena andas te scammers khan pra mohan ke na thokai dibole etu koi di ase. Time pass nimite jabi, eku nohoi, social media te bi na, nini chat kuribi, hoile bi mon na di lobi. Mon dise koile to, etia koa nishina, mon dia pichete mon tu khali hoi jai to. Mon kute thake, etu nishina mon laga bhabana bi thakibo. To tahan pra ki koi mani bole olai jabo. To aji laga video te awareness nishina ajikali online scam in the name of love etu bishi jai ase. To age te koa nishina etu scam tu hoile chokra chokri khan ke kura nai. Bishi bhag tu hoile dangor manu khan ke na, bura buri khan ke target kuri ase. To bura buri khan bi age te koa nishina, love laga scam ase koile to khali chutu khan laga, bacha khan laga ase naki na bhabibi. Mohan sob pra bi husiar hobole aji laga video pra viewers khan apna khan ke share kuri di ase. Thank you everyone for watching my video.